Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Let me introduce myself. My name is Numadina from Group 8. I will explain about period of English literature, the Victorian era. The Victorian era in the history of Great Britain is the period during which Queen Victoria reigned from 20 June 1837 until her death on 22 January 1901. This era was marked by a long period of peace, purposely British term on the international scene and high national confidence among British citizens. Some scholars argue that Britain's political triumph in the Victorian era began after the passage of the Reformation Act 1832. This era was preceded by the Edward era. Half the period of the Victorian era coincided with the European Belle Époque era and the United States Gilded Age. The Victorian era dalam sejarah Inggris Raya adalah periode ketika Ratu Victoria memerintah dari 20 Juni tahun 1837 sampai kematiannya pada 22 Januari tahun 1901. Era ini ditandai oleh periode kedamaian, kemakmuran, kejayaan Inggris dalam adegan internasional, dan keyakinan internasional yang tinggi di antara warga negara Inggris. Beberapa pakar berpendapat bahwa kemenangan politik Inggris di era Victoria dimulai setelah masa penolakan tahun 1832. Era ini didahului oleh era Edward. Setelah periode Victoria bertepatan dengan era Belle Époque Eropa dari era berlapis emas Amerika Serikat. In British history, Disraeli, who is the Queen favorite, well, it the rival. Gladstone is a liberal figure from the Queen also he played a role in the lawmaking point in the field of culture. There has been a shift from rationals in the Georgia era to romantic and mysticism related to religion, social value, and art. In international relations, the Victorian era coupled with period of peace known as the First Britannia as well as the United Kingdom economic, social structure, and colonial property in the international sense. However, these things were not interrupted by the outbreak of the Crimean War in 1854. In the further period of the war occurred in the South Africa. Domestically, government politics are more liberal with a determinant of the direction of political reform, introduction reform, and exploration of suffrage, two important figures in the past. During his era were the first change in Edward Gladstone and Benjamin Disraeli, who did not immediately play a role just of that era. Dalam sejarah Inggris, Disraeli yang merupakan favorit sang ratu, sedangkan saingannya Gladstone adalah sosial liberal yang juga dipercaya oleh sang ratu. Dia memainkan role dalam poin pembuatan hukum bidang budaya. Telah ada pergeseran dari rasionalisme di era Georgia ke romantisme dan mistik berkaitan dengan agama, nilai-nilai sosial, dan seni. Dalam hubungan internasional, era Victoria berhasil mengatasi masa damai yang dikenal sebagai Pax Britannica, serta kemakmuran ekonomi, sosial, dan kolonial di Inggris di kancah internasional.
Akan tetapi, hal-hal ini tidak terganggu oleh pecahnya Perang Crimea pada tahun 1854. Pada periode terakhir, perang terjadi di Afrika Selatan di dalam negeri. Kebijakan pemerintah liberal dengan determinasi dari arah reformasi politik, reformasi industri, dan ekspansi hak pilihan. Dua tokoh penting yang muncul selama masanya adalah perubahan pertama di Edward Gladstone dan Benjamin Disraeli, yang tidak segera memainkan peranan sebagai penyara itu. The period is called the Victorian period because it coincided with the reign of Queen Victoria, 1837 until 1801. It was a period of peace during which important social change, as well as rapid economic and technological development, took place. This change considered one aspect of the so-called industrial revolution. What is meant by the industrial revolution is any radical change caused by the new discoveries in industrial and transportation technology. This revolution contains both positive and negative aspect. Periode ini disebut periode Victoria karena bertepatan dengan masa pemerintahan Ratu Victoria pada tahun 1837 sampai 1901. Masa itu merupakan masa damai manakala perubahan-perubahan sosial yang penting serta perkembangan ekonomi dan teknologi yang pesat terjadi. Perubahan ini konstan pada satu aspek dari apa yang disebut revolusi industri. Apa yang dimaksud dengan revolusi industri adalah perubahan radikal yang disebabkan oleh penemuan baru dalam teknologi industri dan transportasi. Revolusi ini mengandung sisi positif dan negatif. General characteristic of literature in the Victorian period. Number 1, a common feature of Victorian period literature was prose. Many fine poems were produced during this period. The more we disperse the general education, the greater the number of readers of periodicals such as newspaper and magazine which contain news, ideas, views, age. The more advanced science, the more scientific books about nature and aspects of human life will interest. Number 2, another important feature is that the literacy of prose and poetry is served as an aim to improve the moral of society. So the novel does not only describe life as it is, but also present how life should be. Karakteristik sastra dalam periode Victoria. Pertama, ciri umum literatur era Victoria adalah prosa. Banyak puisi bagus dihasilkan selama periode ini. Semakin luas pendidikan umum, semakin banyak jumlah pembaca majalah seperti koran dan majalah yang membuat berita, gagasan, tinjauan, dan lain-lain. Semakin maju sains, semakin banyak buku ilmiah tentang alam dan aspek-aspek kehidupan manusia akan meningkat. Kedua, fitur penting lainnya adalah bahwa kesanggupan membaca prosa dan puisi digunakan sebagai tujuan untuk meningkatkan moral masyarakat. Jadi, novel ini tidak hanya menggambarkan kehidupan sebagaimana adanya, tetapi juga menyajikan bagaimana kehidupan seharusnya. That was the result of my presentation of the material, and the other material will be continued by my group friend, Sister Nurhalisa. Thank you and Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.